Hello, nyob zoo nej na, tam sim no ces cia nej los ntsia ib daim sib pheej rau ntawm no na, ces tam sim no tso cai rau nej los ntsia. Ces tam sim no nej ntsia tas ces nej puas pab kuv khib thiab li no na. Hais tseeb tseeb thiab hais tias sib tso kiag tu tawm tag nrho mas yeej tsis tau tias sib tso li no na. Tab sis mas nej pom daim sib pheej ntawm no nej yeej hais tias yuav pab kuv khib, nej muaj ib co tias xav zoo rau kuv ces nej tias ua cas pab koj khib ua luaj, nej cov kuv tias xav tau tsis zoo tias kav liam, li no ces tau lawm, muaj nyiaj ces tham tus twg yeej tau, yuav tus twg yeej tau li no na. Nej muaj ib co nej yeej txawj xav li no, tab sis mas cov ntawm no ces kuv yeej tsis khib os na, vim tias cov ntawm no ces cov tom npas xwb, cov tom npas, cov hluas nraug tom npas ces kuv yeej paub kawg, kuv yeej paub tom npas li tej cov hluas nraug kawg thiab hluas nkauj kawg na. Li no ces nws yeej tsis tau txhais tau hais tias yog Maiv liam thiab Maiv tsis txim txiaj thiab Maiv yog neeg muaj nyiaj ces xav ua li cas los tau na. Nws yeej yog ib tug neeg zoo tab sis mas tom npas li, mus tom npas ua si li tej cov ces yeej tsis tau txhais tias yog tus neeg ntawd tsis txim txiaj thiab ua li cas ua li cas ua li cas no yom. Mus tom npas ces txhua txhua yam thiab txhua txhua zaum ces yeej yog mus nrhiav kev kaj siab li no xwb na, nrhiav kev kaj siab xwb. Yog tias nej xav, tsis yog hais li no, hais li no, vim tias kuv tsis tau hais li no yom ces kuv thiaj hais tau li no xwb. Pem Suav ces yeej zoo, yeej yog tias koj xav mus tom npas ua si no ces yeej siv nyiaj ntau kawg ces koj thiaj mus laiv tom npas ua si. Tab sis mas nyob rau sab nram Nplog na ces koj mus tom npas koj mus xav mus nrhiav ib tug me nyuam hluas nraug coj los puag si ib pliag no xwb ces yeej pheej kawg, 30 daim nyiaj Suav ces yeej nrhiav tau lawm, tab sis nyob rau pem Suav ces yuav 200 daim nyiaj Suav ces thiaj nrhiav tau li no na.